Гой шуна, доттагӀий, вай наной къанлуш бу денна. Хебарша кхелин чу яххьаш тӀе къоьжалла оьгу. ХӀоранна а вай даг чу гӀайгӀане са хьийзар деана. Зама а сихъелла дӀайоьду некъ некъах туьгуш. Гой шуна, доттагӀий, вай наной къонлуш бу денна. И наной дегнаш ду даккхийдеш кхуьучу кӀентех. ХӀораммо техкийначу ага а ца хилла-кх эрна. Нахана дика дан кӀант хилча хӀора а цӀен тӀехь. ХӀора де цхьа кӀайчо, хӀора де цхьа хаза хетар, вай наной баккхий бер кортош а кхелина къега. Гой шуна, доттагӀий, наношна мел чӀогӀа оьшу, хиларх шаьш баккхий беш, шайн кӀентий дикане хьоьжуш. Басаршца кхелина герга еи вайна исбаьхьа гуьйре, шеца сирла, аьхна а денош дохьуш. И денош санна, шайн къомана а, шаьш болчарна аьхна а, тешаме а, оьзда болчу нохчийн а зударийн де ду вай лоьруш. Цунна аьлла, вай мохк маббо Ӏохкучу ярташкара нохчийн зударийн васташ лехьий оха, къамелан дакъош дӀа а яздеш. Нохчийн зударийн де иза хӀора дийнахь ду. Ӏуьйра ламазан гӀаьттачхьа набаро йижжалц цӀе йоцу гӀуллакхашна юкъе а юьллу, шен гонахье хазъян гӀурт иза. ХӀора хӀусам церан оьздангалло хазйина, церан собаро къагийна латтош го. Уггар хьалха нохчийн зудчо лардеш ду къоман сий. Массо а хенахь нохчийн кхерч ларбинарг нохчийн зуда ю, вай мехкарий бу, йижарий бу. Ма дуккха а хӀуманаш ду-кх нохчийн зудчуьнца. Цо лара дезаш а, цо нисдан дезаш а, массо а хӀуманца ларо езаш ю иза. Оьздангаллица чекхъяла езаш ю нохчийн зуда. Вайна халахета-кх йоӀ дуьнен тӀе яьлча, халахеташ берш хуьлу-кх вай. Оьзда йоӀ, ма чӀогӀа оьшуш ю-кх вешина а, ма чӀогӀа оьшу-кх и нанна а, ма йиш яц-кх и ца хилча. И децӀахь долу хӀума а ша дегий оцу нохчийн оьздачу йоӀа шен коьрта чу а дуьллий, шен царний дӀакхоьху даиманна а. ДецӀенна а гӀортол ю иза, марзхошна а накъост ю иза, доьзална а даиманна а латта езаш ю-кх нохчийн зуда. Даиманна хьанал къахьегна-кх нохчийн зудчо. Массо а хенахь а и сагӀина яла а, чуьра доьзална а, богӀучунна а аьлла, йитина-кх нохчийн зудчо и яа хӀума. Ша яа ца йиъча а, юьзна хуьлу-кх вай нохчийн зуда. И тӀевеанчу хьешана и елчахьана, и доьзал буьзна хилчахьана, и рицкъ ма чӀогӀа сагӀина дала лаьа-кх вайна, нохчийн зударшна. Хьанал къахьоьгуш йолуш ю массо а нохчийн зуда. Зударий оьзда мел бу дийна ю Нохчийчоь, онда дукъ ду цаьргахь. Шех жоп делла ца Ӏаш дийнна къоман хьалха нислахь лаьтташ, ледара Ӏуьйраниг даьлча а шен бехкенна олий тӀе а озош. Ког малбелла Ӏер дезачу доьзало амал оьцу бохуш, шайн дахар закъалтана дуьллий еха, йоккханна сатийр доцуш. Нохчийн зудчух иштта дош аьлла кхечу къомах болчу яздархоша. Нохчийн зуда шен мах хууш, шен дайн сий лардеш, юьртана дозалла а хилла яьхна ю. Нохчийн зудчо лайначух назманаш яьхна, яздархоша васташ хӀиттийна, суртдахкархоша церан оьзда сибаташ гайтийна, мехкан мостагӀаша юрт ягийча тур ойуш гина ю нохчийн йоӀ. ВорхӀ кӀентан мехе ю беркате цхьа йоӀ. Оьзда йоӀ юьртарчу баккхийчу наха а лийрина. Дехненан къинхетам болу вар а, кертахь дан дезарш дӀасалуьсту гӀоьнча а ю иза. Нохчийн кицанахь ма-аллара, ков-керта кӀантана, да-нана йоӀана. Кхаьънаш кӀант вича дахь а, ден-ненана орцан кхуьург дика йоӀ ю. Вай тӀаьхьарчу тӀаьхьенна а бохуш ма лелий вайнаша. ТӀаьхьарчу тӀаьхьенна вай сий ма дайахьара, вай ларамаш хилахьара, вай гӀиллакх-гӀуллакх хаза ма хилий вай мел ца аьлла, цара цхьанна а къоман ца хилла, вай санна хаза гӀиллакх ца хилла, ларам ца хилла. Мел боьрша, мел жима валахь зудчо лоруш хилла вайна, хаа хьалаайлуш хилла, хьалаоттуш хилла. ХӀинцалеранаша цу кепара дан ваций вайна хаа делахь, вай цу тӀе дахийта гӀерташ, уьш Ӏамо гӀерташ дохку вай, и санна уьш хилийта гӀерташ дохку, вай ма-хуьллу нисдан гӀерташ дохку. Оьзда наной хилла, ненан-наной, ден-наной хилла. Оцу ден-нанас, ненан-нанас аьлларг а, Дала аьлча санна хеташ, кхочушдеш хилла, кӀант валахь, йоӀ ялахь, ларам хилла. Да чу веаш кӀант, йоӀ ялахь, цкъа а лакхаваьлла охьахууш ца хилла, яа хӀума юучу хенахь я цаьрца нислуш ца хилла, хьаша дӀа веача, Вай хӀетта хӀинца санна яккхий чоьнаш, цӀенош ма ца хилли вай. Делахь а, оьздангалла ца йина вай, лелийна вай цу хенахь. Аган чохь бер делахь, и доьлхуш ца хазуьйтуш, нагахь санна и доккхуш делахь, хьажуш велахь, цуьнан хӀун яра, и ца гойтуш, марнана а, мардена а къамел дац, иза-м царна а марвежаш ца гойтуш. ГӀиллакх а, оьзда а хаза хилла вай зударий. Иштта ларам болуш, и зударий ларам мичара хьахилла, беггара вай баккхийчаьргара хьахилла, цара хьагайтинарг хилла. ТӀаккха Дала аьлча санна хеташ хилла. Дас нагахь санна боху аьлча оцу доьзалхочо, оцу доьзало, нанас и олуш хилла, дас боху аьлча. И цо ца аьллехь, нанас аьллехь, оцу беро кхочушдеш хилла иза. Сайна тӀехь хилларг, тхайца хилларг дуьйцу-кх ас. Цкъа лигбора цкъа. Тхайн дас ца тоьхна, хӀума ца аьлла, тхайн дас тхаьш чуьра чӀогӀина, кхийрина тхо царех. Кхерар хӀун дара? И ларам хета-кх суна, лоруш хила хета суна. Цо етташий, и деший ма ца хилли, уьш дай-наной лоруш хилла-кх вай. Дала лаьрна, нана лаьрна, ненахой, дехой лаьрна. Вайн зударий шайн дегӀ са а ца кхоийна, гӀелделча гӀелделли ца хоуьйтуш, мацделча мацделли ца хоуьйтуш. Шайн кхерч ларбина-кх цара. Нохчийн зуда а нохчийн къоман дозалла ду. Цунах дош аьлла 18-чу бӀешарахь ваьхначу гуьржийн яздархочо Казбеги Александрс. Кавказан халкъашлахь яха йина массарел а маьрша ю нохчийн зуда аьлла. Цо лардеш ду шен сий а, шен некъ а. Шен доьзалх адамаш дар муьлххачу а зудчун а, ненан а дахарехь коьртаниг ду. Ткъа нохчийн нана а декхарийлахь ю шен доьзалехь адамалла кхио. Церан деган дахар дикачух дуьзна хилийта, уьш къонахийн масалш тӀехь кхио. Шайн дайн дика амалш царна йовзийта уьш собаре а, хьекъале а кхио. Дешачу хабарх ларбар Ӏамор. Къахьега дезаш хилар церан цӀех долуьйтуш. Тахана хӀокху лулахь со Ӏаш йолу 57 шо ду со хӀокху лулахь Ӏаш йолу. Валлахь, хӀокху лулахь сайх безам бан кхоьруш, чекхъяла гӀиртина со. ХӀорш реза хила ца хила ца хаьа суна, реза дац шаьш ца олу кхара суна. Иштта хӀокху лулахь мага мегаш тера луш, чекхъяла гӀиртина Дала мукъалахь, марзхошца, я марзхошца оьхьа ца йиллина Дала мукъалахь, цхьаьнца а бер а лерина, кер а лерина. Со школе бераш доьлхучу хенахь, со туькана йоьдуш араяьлча, бераш мара деттало суна. ТӀаккха оцу вайн луларчу йоӀа боху: «Лайла, и бераш ма чӀогӀа хьоьстахь, шайн кӀезиг долуш санна», олу. Ас боху тӀаккха: «Беран хаза ма хета ша хьаьстча, цундела ма деттало варш, хьуна ма ца кхета уьш цхьана цхьаъ мара», аьлла, хьовзийна ас и. Иштта и бераша там хилча, хаза хета-кх берана, ша хьаьстча хаза хета. ТӀаккха лулахь кегий зударий, маре яха езачу йоӀий, кегий зударшка ас хӀун эр дара хьуна аьлча, тарлуш, марзхошца мага а мегаш, гӀиллакхий болуш, гӀиллакх лелош, оьзда болуш, чекхбевлча хаза дара. Марнана дукха ца лаьтта, марда дукха ца лаьтта, дӀабовлу уьш. Виснехь марвешица, марйишица, мардеца, марненаца чекхъяьлла йолчу оцу зудчунна Делера ял яра, нахера баркалла дара. Мага а мегаш, тарлуш, чекхбовла алар, и дара сан, сайн йоӀаршка а олу ас и, шайна мел хало хилахь а, мел шайгахь бала белахь а, Делан деш, пайхамаран деш, сайна цӀа ма дуьйла олу ас. Сайга дийца а ма дийца олу ас. Сайна, шайна хила болу цатам сайга бийцча, суна новкъа хетар ду, юккъехь марзо йита еза. И зудчо цӀа а даьхьна дийцина долу хӀума оцу бухаларчу нахана цкъа а цкъа даг тӀера ца долу и хӀума. Иза ца дийцаре бен са яц. И ца дийцар, шегахь кхабар дӀанислур ду, массо а хӀума дӀанислур ду. ХӀара зудчух, хӀара йоӀах марнана а хуьлу, нус а хуьлу. ТӀаккха и хӀара коьртана шена тӀедогӀу и хӀума. Уьш мага а мегаш, Ӏийча, и хазахетар долуш яра-кх со. И дара-кх сан зударшка ала. Нохчийн зударша шайн хӀусам Ӏалашйо, кхиабо доьзалш. Ца къехка къинхьегамах, ца лоьру шайн хуьлу халонаш. Эрна дац хьекъалерчу дайн алар: стаг харцхьа ваьлча доьзал телха, зуда харцхьа яьлча мохк телха. Дайн оьзда гӀиллакхаш лардеш, церан весеташ кхочуш а деш, Цкъа а гӀиллакхех, оьздангаллех ца бухуш баьхна нохчийн наной а, нохчийн йоӀарий а. Оьзданчу юьхьанца сий лардина шен ворхӀе ден а, ворхӀе тӀаьхьенна а хьалха жоьпалла хетта царна. Дикаллин, къинхетаман, эхналлин гӀайре хила лаьттина зуда нохчийн юкъараллехь. Шайна хьалха хӀиттийначу халонашка а, вонашка а шаьш эша а ца дойтуш, дог а дахаре кхийдаш схьабаьхкина бу уьш. Баккхийнаш бакъдерг дийцича, йолу баккхийнаш дӀабевлла. ХӀара цхьа шиъ-кхоъ йисина тхо. Кхиберш кегий бу. Оха къийса хӀума дац, цкъа а кегий долуш ма ца къийсина. Вовшийн багара а йохуш, яа а юуш. Долахь цхьана белхарга дикане, воне а доьлхуш. Хьан хӀара хӀунда яц, хӀара иштта хӀунда ю, хьо иштта мегаш яц ца боху, цхьа а ма ца боху, вониг хӀара ма далийта а олуш. Жимачунна дӀа ца хьехча а ца долу цхьадерг. Шен гӀиллакх, нохчийн гӀиллакх, вайн Ӏадаташ чӀогӀа хаза ду. Бакъдерг дийцича, цхьаболчунна чӀогӀа дицделла уьш. Дистам ца дезара. Хаза а дан, оьзда а ду. Вониг лело дуьне ма дац хӀара, хӀинца дӀадийр ду. Мел хаза яра, 102 шо долу сан марнана. 100 шераш кхача даха герга бахана денда, деннана. Марде вежарий, марде шичой, хӀокху Гондапа. Хаза нехан санна мерза Ӏийна-кх. Хьуна лаамана а ца дуьйцуш. Суна ма лаьара аса хаза дуьне деана. ХӀунда аьлча йиша-ваша а долуш, да-нана, денда, деннана волуш. ХӀинца къа елча бен дӀабевлла а бац. Хаза ирс долуш. Муха эр ду хьуна и? Сайна ма-хеттара иштта Ӏийна-кх со, цхьа а новкъарло а ца хилла суна. Со чехка ю олуш цхьа гӀуллакхана, хьалхара додуш ю олуш. ЦӀийнда волчун сигарка оьзда, къаьркъа воьлуш и хилла а вац. Чохь сигарка оьзда, хьожу а ца хаьа суна. Иман долуш, беркат долуш чекхмаьлла Дала мукъалахь, алхьамдулиллахӀ. Дала дика дина. Къелла а, мискалла а хала яц. Хала хӀун ду хьуна аьлча, аьллар ца деш волу доьзалхо хала ву. ДогӀу шена матта тюрьма, больницай, машенахь аьллар ца деш, нахана зенаш деш, и тайпа доьзалш. Сан лулахь а бац. ХӀунда аьлча массо а хӀуманна, дечунна а, оьцучунна а, лелачунна а аьллар тӀехь нус хили. Ламаз-марханца кӀант хили, Къуръанаш Ӏамай. Шена еса массо а хӀума берашна Ӏамош ву. ТӀаккха кхин хӀун дика доьхур ду, хастам хилар. Зударшца доьзна хӀума Ӏаламат леррина а чӀогӀа а лелош хилла нохчаша. Цхьана зудчунна дуьхьал ши бош ца гуш, оццул деза хетта вай дайша зудчун дахар а, цуьнан сий а. Хетарехь, иза цкъа делахь зуда экаме а, боьрша стагана хьалха гӀорасиза а, цунна бехке хиларна а, шолгӀа делахь зуда иза нана ю, я хин йолу нана. Ткъа ненан сий дайар иза даккхийчарах зулам ду. Долуш долчу низамера а ца духуш, таханалц уьш дахош схьабаьхкинарш нохчийн наной, ненан йижарий, ден йижарий, ден наной, ненан наной а бу. ХӀоранна а шен-шен декхар ду кхуьучу беран хьалха. Нохчийн доьзалан хьамалгӀе хӀоттам болуш долчу вайна коьрта ду цу Ӏедална пе ца беттар. Шен хеннахь хьалагӀатта, шен хеннахь хьалагӀаттий, ламаз дай, ламаз деш шен нуй а, горгам а хьокхуш, оьзда хила веза, собаре хила веза, дӀа ма кхеччинехь хӀусам а хуьлий, ваха а хоий, ца хуьлу, ойла юккъе эха ца еза, жима зуда. Оцу ма дас-нанас хӀун боху а хьожуш, шена хьалхарчо хӀун боху а хьожуш, цо бохург деш чохь Ӏен еза, шен меттиг ларъян еза. Цуьнан багара дӀадолуш долу дош ша дегге а, и хаза дацахь, дӀайшин хуьлу, церан меттиг юху тӀаккха. Шен меттиг ларъян еза зудчо. 10 шо даьлча, 15 шарахь, 10 шарахь, мардеций, марненаций Ӏийна зударий бу вайна. Бераш даккхий хилча, юьстах бохура. Чу ма кхеччинехь шайна цӀа хила а деза, кхерч хила а беза, шаьш ги доьхкина лело а деза, ойла юккъе эгӀа а деза моьтту хӀинцалерчарна. И мегар дац. Шайн чохь хӀун боху а хьожуш, чохь бохург деш, ӀаттӀе веза, Ӏийча сий а хуьлу, хама а хуьлу. Сий ца дов. И зударий ца хилча йиш яц, хилча доккха бертиг ду зуда. Массо а ненан йоӀ ю. Массо а ненан кӀант ву. Оцу кӀанте дӀаяхча, оцу зудчо шен нана санна, и нана лара еза. ГӀиллакх лело деза, и гӀиллакх дӀадаьллачул тӀаьхьа адамах дов ма дац. Хаза гӀиллакхаш хилча, гӀиллакх цкъа а да ца дов. Шуьйра даздо Нохчийчохь зударийн де. И даздича а, зударий лерам бича а чӀогӀа хаза а, дика а хета. Кху тӀаьхьарчу шерашкахь къаьсттина дукха халонаш лайна вайнехан зударшна ницкъ алсам хилла. Уггаре а сийлахьчу мехалчу даймехкан а, лаьттан а цӀерашца доьзна ду зудчун васт. Зуда ларар массо а къаьмнийн синмехалла хилла. Нохчийн къоман оьздангаллин коьрталехам бу зудчун сий дар. Цу хьокъехь дерзош ала лаьа. БӀаьстено жил-Ӏалам санна, шу денъеш дахаре ойла. Делера кхаъ совгӀат хилла, зударий, шу декъала дойла. Бошмашкахь зазана санна, ойланаш шу йохуш сирла, доьзалаш беркате кхиъна, зударий, шу декъала дойла. Мотт муьйлу мерза стом санна, безаман марзонах ийна, ирсаца бала эшийна, зударий, шу декъала дойла. Даймехкан гӀиллакхаш лоруш, доьналлех дехан ницкъ лойла, дуьнено сий дан хьакъ долу, зударий, шу декъала дойла. Нохчийн зудчун деза де ду вайна тӀедогӀуш дерг. Дала декъала йойла массо а зуда а хӀокху нохчийн зудчун денца. Дала ирсе дойла шун массеран а дахар. Дала дуккха а даха дойла шу. Доьзалш массеран а вон ца гуш, и ма бертахь хуьлу шаьш лелачу хӀуманах. Дала ирсе дойла шун массеран а дахар. Зударий тӀедогӀуш деза денца даггара декъала йо-кх ас массо а нана. Ас веза хиларш Дала шайн доьзал шайна муьтӀахь бойла шуна. Везан Дела, хьуна ирс и ма бехк ма оьшу вайн хӀусамашкахь. Вовшийн дезар дашар лойла вайн везан Дела, хьуна Дела. И тӀем бала юха ма гойла вайна, къизалла ма гойла. ХӀокху вайна тӀееана йолчу хӀокху лазаре, хӀокхеран а, цамгаран а Дала гена йоьккхина, Дала массарна маршалла дойла, везан Дела. Шен дегӀе ла мел доьлчуьнга Дала къинхетам са боккхийла вай вовшийн, везан Дела. Нохчийн зударий декъала бийр бара аса нохчийн зударийн денца. Дала декъала бойла уьш, везан Дела, воккхун Дела. Дала шайн болчеран вон ма гойла церан. Шайн доьзал вон ма гойла царна цхьанна а, везан Дела. Дала ирс, иман а, пайда а оьцийла цара шайн доьзалх, везан Дела. ТӀаьхье беркате йолуш, ирсе дахар Ӏар хуьлда массо а зудчун, везан Дела, и ду-кх сан ала.